long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. আজকের নবাগত তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আগত তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Bubagra ki jai. Buddha Debbarma ki jai. Tini Amtali Gulagati constituency, Doirambara BC o, chini o BC ni booth president BJP ni, chini takhuk okra chini Paresh Debbarma, bo tini Tipra Motha o bana romkha, bono belai kheno hambai, tei paiphlaiya hambai rwo. Bubagrano hamjagwi je o ha tei dophano phiyoknani hwnwi bo chwngno logi rwna bagwi phaimani bagwi bono chwngno khabai khubai lamsogo. Tai agami dino chwng uansugo boni bisingtwi khe chwng dophano thangsa khe chwng yoksama rwnani hwnwi chwngno logi rwna bagwi phaimani bagwi bono belai kheno hambai. Ani takhukrok jotono hambai rwo. Ang party khlaikha khlaiya age wngkon theke. Wngkon the Congress nini IPFT TB o khlaikha. Khlaimani bisingo ang kunu jaga phano phol maya. Oro bo tabuk naikha ani lama je nukha, oro bo BJP bo khlai naikha, khlaimani bisingo lama tak phano lama kana. Hingkhe ang aro tongwi tang khainai ani je ha bugra bono nang hamjagwi lamsokha, hai wngwi nang khabai khubaino hamjagwi nang khaio.